Agak jauh kan? Satu. Siap, terima kasih. Besombong dia. Nike wah dia kena jauh. Iya, tiga, tiga. Yang ini, ini. Ya, terima kasih. Ya, betul sekali. Ini pemerintahan baru. Urung oleh kami tiada. Eh, foto dulu. Berkenang-kenangan. Bapak! Bapak Ida! Jauh. Jauh, eh. Dengan Bapak Ahmad. Ini kasemel. Siap, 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 siap. Berarti ya, nane ketulak jari napa apa saya, ya Allah. Baru aja jual di atas panggung, baru. Jual baru. Apa sih, Kak, ganti kan dengan ane? Siap, terima kasih, Kak Don. Menghibur penonton. Siap, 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 siap. Ane be ya deh, sambil foto. Eh, sekali setahun, Mak, foto kaca katuan deh. Deh, tahun arang ngaji ija. Sana. Ya pensiun lu nih, nane, jangan nane pensiun. Lema, Pak Beli, baik. Insya Allah, leq Kediri. Insya Allah, mun tebeng izin. Piran taun aku? Ah, kita mau kata apa, jadi bang. Alhamdulillah. Piran taun ni? Insya Allah, bu selesai ini, paling nggak seminggu, 2 minggu, tiang ke Kediri. Lapangan? Di depan, anu, di depan pasar. Pasar Kediri, nggih. Oh, kan melek gitu ya, pasar Kediri ni, nggih. Ada saq main, Haji Rijal bersama Macan Loreng. Kita carikan waktu yang tepat. Nah, ampure, nggih. Ndeq naon saq Juni gitu ya. Paling 2 minggu kan, nggih. Satu, dua. Sekali setahun, Bapak mau foto kaca Kak Rijal. Ane wae, foto aja foto. Eh, kacut. Eh, kacut tuh ini. Boleh. Boleh. Macam Munin. Macam Munin.